Vothatlangso PWD quarter ahem me chodet. Vothatlangso Anand Rongphar a quarter kopi koson pen lone ajo porphai isi ra chitim apor malomsi labangso ahem me chodet. Anand Rongphar amethang aboha kedo quarter kopi koson pensi me kecho ma amethang ta chechinidunde. Bangso me kecho along penang an hem ahormu pen chenglok kevangji Karbi Youth Festival ahut kejordunji pura kebirti hoton beleng 70 sose aphai anta me chopipondetlo. Alangli rong binong lake Satgaon Rongkuroi Vothatlangso PWD department alongsi 4 grade achokromar choklemdunbom. Anand Rongphar abang gas cylinder kapajokdunji pu amat areng ahu ta sonanglo. Non amat alangli se kachelangdamji aphan pura Vothatlangso medical an chelangdambomlang pusi birta longdun. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Ako koson pensi labangso ahem me kecho longpoplo? Ajo jirlo bai isi ra chitim amat me jangkreplo, thekdundedetlo. Amat koson pen tong me kecho lone methang mata chinidetlo. Ne paghor arlo pine me kepakar kang lason do ma? Paghor arlo abangke me kepakar tang abang ave, gas use bom mati. Gas si lapu bon cheklo lapu. Pen nanglitum chechini pen kosonsi laso ame kethur longpoplo? Me kethur longpop athe mane ajo me jangkreplo, chechinidetlo. Koson pen tong me kevang pen, koson tong me kechodet lone labang ke thekdundedetlo. Ne gas on kang ang lason? Mane gas abangke pine kitchen along kitun kedang jongsi tang-etlo pute gas ke bon chek tilo kaita. Te ante tovi abangke labangso me kechopon along kopipi ahormu si nahokdun-iklo nanglitum? Kanahok abang adu-olo. Nanglitum ma theklonglo, pine fridge tho, ting dam ichi-etlo, lapen la kitchen along kitun abostu anta me chodun-etlo. Hala festival lapen la bostu stock ado la hoton festival along hoton abang ta 90 ne 100 ne bostu abang chodetlo, hoton beleng hakrum anta. Tangte nanglitum jongjong kematha pen mane lason tong nangkeklem pu lason kematha do ma nanglitum? Kematha abang lason abang mathathe he. Mane lahui abang matha damde. Ante la. Laso along kopipi si me kechopon long-iklo? Kechopon long ke gas ta pumphli abangke hingno-daklo. Anke kitchen abostu, kitchen kedang abostu ta hingno-etlo. Fridge ta hingno-daklo. Anke ahem almari anton. Cho-etlo jo, dining table ta cho-etlo. Chair ta tangka cho-etlo. Me kereng lason me kechopon long ta do-ik ma? Lahui abang ave. Apor abang ko-an-ik ha? Apor abangke 1:30. Lason malomlo. Tangte kosonlo la pamepdun nangli methang jongjong tong kethur plutlo ma ma? Methang jongjong pu abang kali. Thana dak OC atum anta dolo, lapen nangcherapdunlo, lapen dak itum department asor, dak quarter dorapet atum ta nangcherapdunlo, lapen lang kedung lahui lapen pensi kapemepdunlo. Ante la nangli ari amek hahui abang tuve kerapdun pen tong phul ma, ma prang tong. Neli ri abangke lapulo, juntu la gas abangke mane kephlokpo kevarpo. Lapu he gas abang ini ke bon chek he. Gas abang bon cheklo, lapen gas jongsi bon bepo asonte ansoselo. Sitame gas abang bon chek apotsi tuve abangke pinson te laso hem anta cholappo. Pu alam he si gas laso gas abang kevardunji aphan bor-ilo, amat me abang nanglek-o.